kan chimh hna lai i ngaih a huammi nan um a si ahcun atu bantuk zing caan ah hin thawngṭha biachimnak tuzarh chung cu kan ngei lai i kan peh thluahmah lai. COVID-19 zawtnak a dih hlan lo le lockdown a dih hlan lo paoh cu atu bantuk online hin in thawngṭha i ruahṭi cu kan si hna lai i u le nau hna, zei si hmanh ah thazaang tampi nan la ko ti kan theih. Cun thlarau lei ah nanmah ning te nan si ko ti kan theih i Khrihfabu Great Baptist Church zumtu mithiang vialte hna zong nan cungah kan i lawm hringhran. Pathian zaangfahnak in COVID-19 zawtnak a ngeimi zong nan dam ṭhan hna i cun nihin ah a dam lomi zong nan um lo ti thawng kan theih i kan lungai lawm taktak. Ralring ko hna usih, nawl ngai ko hna usih. Bawipa nih nawl ngeihnak thlarau in pe ko hna seh. Cucun nuam tein khua dei caan a phan te lai i khuadei fingrei a cah tikah nuam tein chungtling tein Bawipa lawmhnak, Bawipa pekmi lawmhnak kan co khawh nakhnga i ralring ko hna usih ti zong hi sawm ṭhan kan duh hna. Nihin i Pathian bia Bawipa nih a kan zaangfahmi cu tu hrawng cu thihnak a tam ngai i ka lungthin chungah hin chim lo kho loin a rami cu taksa thih hnu pinlei ah thlarau nunnak kong hi fak piin ka lung ah a ra i tutan nihin cu taksa in kan thih hnu ah hin kan thlarau nunnak kong ah Bawipa nih zeitindah a kan chim i Baibal nih zeitindah a kan cawnpiak ti hi fakpi in nihin hi ruahṭi kan sawm hna. Cathiang kaa thimmi cu Korin kuat khat a ngan 15 a hme 35 in 40 tiang ka rel tuah lai. Sihmanhsehlaw mi zeimaw nih cun zeitindah mithi cu thawhter a si lai? Cun zei bantuk pum he dah a thawh lai tiah an ti lai. Mihrut pa na tuhmi kha a thih ta lo ahcun nunter a si bal lo. Cun na tuhmi kha a cang te laimi kung kha a si lo. Thlaici sawhsawh changvut ci asiloah thlaici dangdang kha an si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a duh ning tein kung cu a pek hna i ci pakhat cio kha anmah le an kung cio te kha a pek hna. Tisa vialte hi aa khat dihmi tisa an si lo. Sihmanhsehlaw minung tisa cu phun khat a si i saram tisa cu phun dang a si. Nga nih phun dang, va nih phun dang an ngeih hna. Van pumsa zong a um i vawlei pumsa zong an um. Sihmanhsehlaw van pumsa sunparnak cu phun khat a si i vawlei pumsa sunparnak cu phun dang a si ve. 42 in ka van peh rih lai. Cucaah mithi thawhṭhannak zong cu bantuk cun a si lai. Pum cu a rawk khomi ah tuh a si i a rawk kho lomi ah thawhter a si lai a si lo. Kan Bible kha ṭha tein zoh law a rawk khomi ah tuh a si i a rawk kho lomi ah thawhter a si ti a si. A si lai a si lo i a si a si ko khah. Pum cu upat lonak in tuh a si i sunparnak in thawhter a si. Pum cu derthawmnak in tuh a si i huham ṭhawnnak in thawhter a si. Cucu taksa pum in tuh a si i thlarau pum in thawhter a si. A bia thluachuah petu kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Mithi thihnak kong hi mithi inn ah hin tam deuh chim si. Biakinn ngai ngai atu bantuk zing pumh caan bantuk i thihnak kong le thawhṭhannak kong chim hi a tlawm ngai ngai in ka thei. Cucaah cun zing pumh te hna atu bantuk pumhnak ṭha deuh i thihnak le thawhṭhannak kong thlum al te chim hi a herh bak ko ti hi ka thinlung ah a rami a si. Cucaah nihin cu thihnak le thawhṭhannak kong hi fakpi in i ruat hna usih ti ka duh i cu ve ta tu lio caan cu kan rianṭuan hawi tampi nih an kan thihtak i vawleicung pumpuluk ah hin tukum bantukin Kawlram i Pathian rianṭuantu thih hi vawleicung khoika ram hmanh zongah a um bal rih lomi si. A um zong a um ti lai ti ka ruat lo. Minung 70 reng lo nih Pathian rianṭuantu an thi tikah hin khuaruahhar taktak si. Lung zong a fak ngaingai. Pastor nupi nuhmei tam tuk an um. Pastor fale ngakṭah tam tuk an um. Nihin COVID-19 zawtnak ruangah hin Kawlram ah Pathian rianṭuan cu ṭha ṭha an kal i nihin i thawngṭha chimmi pa zong hi ka thi ve te lai i nang thawngṭha a ngaitu nu a ngaitu pa zong hi na thi ve te lai i zeiindah kan thih ti hi biapi a si hrim hrim lo ve. Covid zong in kan thi ko lai, cancer zong in kan thi ko lai, accident zong in kan thi ko lai, cun tuitu zong in kan thi ko lai i Pathian sin i kan kalnak ding lam thihnak hi zeiindah kan thi lai ti hi fiang hlah hmanh sehlaw a fiangmi cu kan thi hrim hrim lai ti hi a fiang bakmi a si. Cu caan hin ni caan ah hin mirum tampi an thi lai. Sifakmi zong an thi lai. Mi dawhdawh an thi lai. Mi lianngan tampi an thi lai. Nang zong na thi lai, kei zong ka thi lai. Hi thihnak kan phak hlan ah hin a biapi bakmi Bawipa nih a kan chimhmi cu hi vawleicung nunnak nak hin a biapi deuhmi nunnak a um ti hi Bawipa nih a kan chimhmi si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hi vawleicung nunnak nak hin a ṭha deuhmi nunnak hi Bawipa nih a kan serpiak ti hi i zumh hrim hrim a herh i nihin vawlei inn le lo caah le chaw le va caah le cun vawleicung khuasak tintuknak ca lawng i nun hi Baibal nih mi vanchia taktak an si. Tuchun ni chan ah hin Baibal nih a chimmi cu hi vawleicung nunnak ca lawng i a nungmi kan si ahcun mi vialte lakah mi vanchia bik kan si ti. Cucaah kan nunchan hi hi vawleicung thil an si lo. Hi vawleicung nunnak hi an si lo. Kan nunchan taktak hi thlarau ca i nunnak a si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Biaknak ca zong hi kan nunchan a si lem lo. Khrihfabu zong hi kan nunchan bik a si lem lo. Kan nunchan hnawhchan taktak hi thih hnu nunnak caah kan nunchan a si i cucaah cun pei Hebru ngan 11 a hme 26 ah kan hmuhmi cu Moses cu Egypt ram chawhlawn vialte nakin hmailei i hmuh laimi kha aa ruahchan i cun hmailei i a co laimi laksawng kha aa ruahchan i hnulei ah kir duh hrim hrim loin hmai ah a kal peng ee a ti kha. Cucaah tuchun ni caan ah hlan lio zumtu hna zong nih an i fian bakmi cu vawlei hi an tlaihchan ti lo i zungzal nunnak caah an nung ti hi a fiang bakmi a si. Cucaah ni ni caan ah hin kan nun hi kan thih hnu caah kan nung. Kan thih hi zungzal nunnak aa thawknak a si ti cu nan fian dih. Cucaah cun thih hi zumtu nih hin a ṭih hrim hrim a ṭih awk a si lo i thih lai zong hi a ngaih la awk a si lo i a fian taktak ahcun thih hnu nunnak kong hi aa ngaih hrim hrim awk a si ko. Kan thi chun ta bal lo i mah duh bang siseh la cu ni hnih hrawng thi ta usih law vancung khi va tlawng ta usih law ma cun hong nung ta usih law ma cu a va ṭha tuk hnga nain kan thi ta lo i nihin Laimi zumtu tampi keimah ka hmuh ning ahcun Zeitindah kan um ti ahcun direct i Bible Cathiang nih a kan chimhmi nak nak hin indirect in Bible ca si theng lomi laknak hei ti phun mang hei ti phun mah cun cu pa nih a chim hei ti phun khi kan zumh a fawi deuhmi hi ka khuaruah har ngai. Nungak kan helh tik i mi nih an ti timi biatak te i kuipi nak cun amah nih a kan ti bak mi kha a ṭha deuh ko ve. Cu ve bantuk cun kan Bible ca hi Bible ca nih a chimmi bak ah hin kan nun ṭhum bak u selaw cu pa nih a ti hei ti nakin le ka mang ah ka hmuh hei ti nakin le larnak ah cu pa nih cu nu nih a hmuh hei ti nak nak khan Bible nih a chim ah hin i zumh bak u selaw kan retheihnak a dam ko lai ka ti. Atu cu silo Bible ah kan rel pah ko bu hin mifim pa nih a chimmi khi biapi deuh ah kan hei chiah i a larmi nu nih a chimmi kha biapi deuh ah kan hei chiah i unau mah khakha cu a larmi hna le mifim pa nih an chimmi cu mah hi cathiang bia hi dak an hei chimmi si cu. Cucaah cun Bible ca nih an chimmi hi i zumh bak ko ti hi zumh awk a tlak bakmi biatak a si ko dah kaw ti hi chim ka van duhmi a si. Pathian nih minung a ser tikah hin sermi pahnih a um i pakhat cu kut in sermi si, pakhat cu a bia in sermi a si, a thaw cheuh i sermi a si. Kan leng taksa paohpaoh hi tlak in a lak i a sermi a si. Adam a si, leidip a si. Cu leidip cu leidip in lak i leidip ah a kir hrimhrim lai tiah Cathiang nih a chimmi si. Kan taksa hi leidip ah a kir hrimhrim dingmi si. Taksa pum cu a lo hrimhrim lai. A rawk bak lai. Mah cu taksa pum leidip i form mirang holh in form pungsan a tuahmi chungah cun zeidah Bawipa nih a chiah tiah cun a thaw a khumh i a rawk kho lomi thlarau a chiah. Cucaah cun minung kan nunnak ah hin a rawk khomi taksa le a rawk kho lomi thlarau a um i hell tlak zongah a thi lo i van kai zongah a thi lomi thlarau kan ngei. Cu thlarau cu Pathian nih a dawt tuk i Pathian nih a hawikomh pengmi a si. Sihmanhsehlaw khuachia rianṭuannak ruangah Eden dum ah a thi. A thi ka ti tikah hin thih timi cu ṭhen tiah na lak lai i Pathian he aa ṭhen ciami thlarau kan ngei. Thih a timi cu amah ahcun ka thi ti cu aa thei lo nain Pathian lei in a thi. Bible holh in ka chim ahcun thlarau lei in a thi. Mah cu thicia thlarau cu minung nih fa kan hrin fatinte thicia thlarau Pathian he aa ṭhen ciami thlarau cu kan hrin cuahmah ko, kan hrin cuahmah ko, kan hrin peng ko lai. Mah cu thiciami thlarau, Pathian he aa ṭhen cangmi thlarau cu Pathian nih Lazaruh a kawh bantuk khan Pathian thlarau nih a bia in nunnak a pek i cu Pathian he aa ṭhen cangmi thlarau cu nunnak a pek tikah khan sunparnak pum in a thomh i cucu Paul nih mithar a ti. Mithar a timi kha si. Minhlun timi um i mithar timi um i kan chungah hin Jesuh he aa pehtlai cangmi holh dang in hrin ṭhannak a co cangmi nun paohpaoh hi van sunparnak thlarau pum kan ngei. Khrih he pehtlaihnak a ngei rih lomi paohpaoh hi a thi lomi thlarau cu an ngei ko nain Khrih he an i pehtlaih lo caah Adam pahnihnak thlarau pum he nun he an i pehtlaih lo caah annih cu sunparnak pum nei lo. Thlarau cu an nei ve nain sunparnak pum a si lo. Unau piangthar vialte hna, Pathian dawtmi fale hna, tuchun ni caan ah Khrih he kan i pehtlaih bak ah hin kan chung nun ah hin thlarau hi sunparnak pum in Bawipa nih a ngeih i van pum a um i vawlei pum a um. Van pum le vawlei pum ai dang. Kan vawlei pum cu ṭap a hau. Aa dawh sasai lomi zong nih tanat kha thuh hau. Makeup company hi an rum ngaingai an ti i a rumtertu cu nu an si. Sullam cu an cawk peng caah. Hmursensi company zong an rum. A ruang cu an i thuh tuk caah ṭap a hau. Asinain chunglei thlarau pum hi ṭamh a hau ve lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan thlarau pum hi ṭamh a hau lo. A tar kho lo. A zaw kho lo. Cun zeihmanh nih a thurter kho lo. Cu Khrih he aa pehtlai cangmi pum hi zeihmanh nih a thurter kho lo. Zeicah? Jesuh nih a bia in thianter pengmi a si. Nifatinte thianter pengmi a si. Cucaah cu thlarau pum cu kan chungah Bawipa nih a chiah. Cucaah cun unau vialte hna vawlei nunnak kan kaltak tikah hin kan thih cu a thimi nih ka thi ti cu an thei bak lo. Ka thi ti hi theih a si lo. Kan i hngilh zong hi kaa hngilh ti theih si lo. Kan i hloh tik lawngah kan i hngilh ti kan thei. Kan i hngilh kan thei lo. Mikhi bantuk khin thih zong hi kan thih hi kan i thei lai lo. A thimi zong an i thei lo. An thi bak ko na khin an i thei lo. Tisa teih zong ah a zala an ti ti lo. Changreu kan ei lai ti zong an tho ve lo. Tuchun ni caan ah hin thih hi a thitu nih theih a si lo nain theitu a um. Kan thih a theitu cu a nungmi Bawipa a si. Kan thlarau a si. Cucaah Adam pakhatnak ah mi vialte cu kan sual i thihnak nih a kan uk i Adam pahnihnak thlarau, Khrih thlarau nih cu Adam pakhatnak chung i a thimi thlarau kha Adam pahnihnak Khrih thlarau nih nunnak a pek i cu nunnak cu kan chungah hin zeihmanh nih chuh khawh ti lo nunnak kha a kan pek. A sunglawi taktak. Cucaah tuchun ni caan ah va nih thihtakmi pastor nupi vialte hna na kan pa le Pathian rian ṭuantu ṭhaṭha nan va le kha nihin ah an lo lo. Van ah sunparnak pum in an um ko. Nangmah na rat ve lai le na fale an rat lai kha an hngah ko. An thi lo dah kaw sunparnak pum in an um ko. Bawipa nih sunparnak cu ko seh a ṭha taktak sia. Zei he dah ai lawh tiah cun thlaici tuh he ai lo he ti. Fongvei kan tuh tikah fongvei mu pakhat kan tuhmi cu kan tuhmi fongvei khi a kheu ti lo. A fongvei leng a mu te a tuamtu te hna khi a tlau ko. Zeidah a kheu? A chung i a nungmi te a um i amah nak dawh deuh, kan tuhmi nak nak ṭha deuh, kan tuhmi nak nak ngan deuh, dawh deuh zong a kheu kho ko. Nihin ni caan ah hin kan leng taksa hi rungrul nih ei ko lai. Ngapi zong nih dolh ko lai nain kan chunglei thlarau pum cu Bawipa sinah kal. Khuazei ka ah kan hmu, kan Bible biakam hlun ah kan hmumi cu zeitin ah kan hmu tiah cun Deuteronomy cauk kan zoh tikah Deuteronomy cauk chungah kan hmuhmi cu Moses a thihnak kong kan hmuh i. Moses cu a thi bak. Pathian nih a vui. Satan nih a ruak ai cuh ve. Moses a thi i Satan nih a ruak aa cuh venak a ruang hi biakam hlun paohpaoh i thihnak paohpaoh Satan nawlngeihnak Khrih thihnak thawhṭhannak um rih lo caah Satan nih hin thihnak cu a chuahpi si keimah nawl a si ve ti kha keimah ta a si ve ti kha aa cuh ve cu mu. Khrih thihnak le thawhṭhannak um hlan lo paoh hi Satan hi thihnak kongah keimah nawlngeihnak si ti phun tein ai tlangtlak ve cu. Cu tikah cun a vai cuh ve cu. Vancungmi nih a rak a sik i a zam. Pathian nih a fim. A thi ti bak kha Bible ca ka rel hmanh lai. Cu bangin Bawipa nih Moses cu Bawipa bia ningin Moab ram chungah a thi i Beth Peor ral Moab ram chung nelrawn ah Bawipa nih a vui. Bawipa sal Moses cu Bawipa bia ningin Moab ram chungah a thi i vui a si. Moses cu a thi ah kum za le kum 20 a si. A mit a mui lo i a thazaang zong a ṭum lo. Cun Israel mi nih Moses cu Moab nelrawn ah ni 30 an ṭah. Moses a thi ti cu fiang ko ti. Moses a thi bak. A thi hrimhrim. An ṭah. Ni 30 a zun an ngai. Asinain Moses ruak hi Israel mi nih an hmu lo. An hmuh lonak a ruang pakhatnak cu an biak sual lai ti a phan caah. Nihin ah hin minung cu kan hmuhmi paoh biak a hmangmi kan si. Cucaah an biak sual lai ti a phan caah thuk Pathian nih. Moses cu a thi bak. Asinain Matthai a ngan hlei sarih na zoh ṭhan ahcun na hmuh laimi cu Bawi Jesuh Khrih tlang cung i a muihmai aa thlen lio ah khan van lei in Moses a ra ti na hmuh lai. Thlam kan sakpiak lai tiah Peter nih a ti na hmuh lai. Peter cakuat pakhatnak chungah Peter nih tette a khanmi cu kan mit in kan hmuh, kan kut in kan tongh, a aw kan theih bak a ti ma kha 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 tlang cung i Moses an rak hmuhnak kong kha Peter nih tette a khannak si. Tette a khan. Moses kha a thi. A thi bak ko, a ruak zong an hngah ko na tein a ruak zong ni 30 chung an ṭah mi pa Moses kha Hermon tlang ah a lang ṭhan. A hmutu vawlei taksa in a hmutu Johan, James, Peter an hmuh bak. Zeidah an tuah ti zong an theih. Taksa pum a simi nih thlarau pum kha a hmuh khawh. Thlam sakpiak an timh. Cucaah tuchun ni caan ah hin zumtu mithiang vialte hna Moses a thi i Hermon tlang ah a rak langh ṭhanmi kha zeidah si? Sunparnak pum si. A taksa pum cu Moab ram ah Pathian nih phum. Nikhat khat thawhṭhannak a phak tikah thlan in thawhṭhan a si ahcun mu Moses zong kha mak ah khan a tho ṭhan ve te lai. Sinain vawlei cungah hin thlan ngei lo an tampi. Thlan in thawhṭhan a um ve lai thlan i phummi hna cu thlan in thawhṭhan awk a ngei ti lomi hna zong thawhṭhannak um lai. Cu thawhṭhannak cu Bawipa nih zei a ti dah tiah cun vancung in amah Jesuh a rat tikah khan a rak thi ciami vialte hna kha van in a ran hruai hna lai ee. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Nihin ah pastor ṭhaṭha, evangelist ṭhaṭha, zumtu mithiang vialte, a thimi vialte hna hi Bawipa nih van in a ratpi te hna lai. Ka duh tuk e. Bible ka rel hmanh lai. Cucaah u le nau hna, ruahchannak a ngei lomi hna bantukin nan ngaih a chiat sual nakhnga lo, aa hngilh cangmi hna kong i zeihmanh a hngal lomi si kha kan duh hna lo. Jesuh cu a thi i a tho ṭhan ti kha kan zumh ahcun Jesuh ah aa hngilhmi hna zong kha Pathian nih Jesuh he a ratpi ṭhan te hna lai. Thessalonian kuat khat a ngan pali 13 14 ah kan hmuh i Bawipa a rat tikah van in a ratpi hrim hrim hna lai. Cu bia cun nan hna ngam seh. Tuchun ni caan ah hin khuadei maw thih hngal lo bang thi hi na va ṭih ngai. Thi ṭihnak nih hin thi hi a tei lo. Thihnak a teitu cu Jesuh lawnglawng si. Na thinphan zong ah na thi ko lai. Zeitluk na ṭih zong ah na thi ko lai. Mah nak cun a ṭha deuhmi cu zungzal nunnak khamhnak hi co i tim ve law thihnak hi fawi tein na tei ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Voikhat cu missionary ram pakhat ah missionary rianṭuannak pakhat ah missionary nupa hna an um i an pa kha 32 a si bak ah thi. An pa a thi tikah khan kha missionary mission field pawl i minung pawl nih khan an pa thih lio cu an zoh. An pa thih lio cu an zoh i a thih tikah khan a hmai a pal tuk, aa dawh tuk i lawm tuk in a thih kha an hmuh. Cu tikah cun mission field i ummi zumlotu hna nih a hmumi vialte nih kha mipa missionary pa a thih an hmuh bak khan an lung an i thleng i Jesuh an zumh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah zumtu mithiang vialte hna, zumtu nih thih hnu nunnak kan i fian taktak i kan thih hnu nunnak ah Jesuh he kan i tong hrimhrim lai, ka um hrimhrim lai, sunparnak pum ka ngei lai ti hi na fian ahcun thih hi a rak sunglawi taktak i Bible nih timi cu hika hin Paul nih Korin cakuatnak chungah tim cun thi le sa nih cun Pathian pennak cu a co kho lo i a thi khomi nih cun thih khawh lonak cu a co kho lo ee ti. Cucaah hi kan taksa thi le sa nih hin Pathian pennak co lo ding hi Pathian nih a rak timhtuahmi a si caah thi kho lo thlarau ah khan sunparnak pum a pek i cu thi kho lo thlarau kan pum cu zungzal nunnak in a thomh i Covid zawtnak nih a kaih kho ti lo. Cancer zawtnak a ngei kho ti lo. Ral nih an kap kho ti lo. Mangṭam nih a deng kho ve lo. Cu nunnak ngeitu kan si. Kan chungah zumtu nun ah hin cu nunnak i ken bu cun a vakmi kan si. Hallelujah! Vawlei cung kan vah hin kan vak sawhsawh lo. Kan i kenmi tangka ken awk kan ngeih lo zongah, sui kutdong hrolh kan ngeih lo zongah, sui ṭhi kan i awrh lo zongah, kan ngeihmi cu chunglei ah zungzal nunnak a ngeimi sunparnak pum he vawlei ah hin thlarau pum he kan vak. Kan thi lai i cu pum cu thlarau pum cu Bawipa sinah kal lai. Jesuh nih a chim bak ko i vailam cung i a thimi Peter kha Peter tiah Bible ah cun a lang lo nain Dedike timi cauk chungah Peter tiah a lang i cu Peter cu Jesuh nih nihin ah Paradis ah keimah he kan i din lai. Misual pa voikhat hmanh thawhlawm a tho lomi, biakinn zong a panh lomi, zeitik hmanh ah solo zong a sa bal ve lomi Peter Jesuh he paradis ah ai din. Nihin ah hin aw unau, nihin tiang Pathian na biak rih lo zongah mu, biakinn na panh bal lo zongah Jesuh panh ve hmanh. Vailamtahnak ah a thih lai te ah Jesuh he ai tongmi pa dakaw paradis ah ai dinh cu. A taksa cu anih cu misual a si caah vailam cung khan an ṭhum lo. Vanva nih an ei, langta nih an ei a ruak vialte kha. Kha ni an thahmi hna minung pathum lakah Jesuh lawnglawng kha a ruak an lakmi si. Pahnih kha a ruak an la hna lo. lak phung si lo. Thing ah thlaimi cu chiatserhmi si. Cucaah vanva nih a ruak an ei, a sa an ei dih. Asinain Jesuh nih a chimmi cu nihin ah paradis ah keimah he kan i din. A ṭha taktak si. Paradis ti cu Eden ti si. Mizo Bible hrilhfiah cauk chungah khin Study Bible ah khin va zoh u law ṭha tein nan hmuh lai. Paradis ti cu Eden ti si. Eden dum in dawi kan rak si i kha Eden dum ah nunnak tiva a um, nunnak thingkung a um, kum khat ah voi 12 a tlai i a hnah zong damnak a simi Eden dum ah a um, meikau a hau lo, aircon a hau lo, yikhe teṭa a hau lo, mi phu chawng a hau lo. Eden dum ah khan nam zong a hau lo. Sacan um lo. Kha Eden dum khan Bawipa nih a rak kan dawi i sualnak ruangah kha Eden dum cu khar a si. Sihmanhsehlaw Khrih vailam a thih ni ah Khrih nih Eden kutka a hon cang. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. A lut hmasa bik pa cu thawhlawm a tho bal lomi pa si. Aa pum bal lomi pa si. Nihin ni caan ah hin aw unau na lungdong hlah. Na nunnak te a tan chung te ah hin Jesuh he tonnak caan na ngei. Na khuk von na bil ko hmanh. Na kut thleng law Bawipa he au hmanh. Na sualnak kha van zoh law miding pa Jesuh hi van fuh hmanh. Ka fa, na sual kaan ngaihthiam timi aw na thei hrim hrim lai. Jesuh a fuhmi hna ngaihthiam loin an kir bal lo. Bawipa nih aan ngaihthiam a fian ahcun sunparnak pum a thi kho lomi na thlarau sawhsawh kha sunparnak thlarau ah Bawipa nih a ser lai i na vong thi bak ah sunparnak pum in paradis ah naa din ve lai. Zum lotu thlarau tah khoika dah an um? Nihin ah. Nihin ah zum lotu paohpaoh hi an thih le cangka tein khuachia le Lucifer le party nih an lak hna i hrem hmun ah an kalpi hna. Mirum pa umnak ah khan. Mirum pa kha Jesuh nih a min a chim lo, a min a hngal lo a si lai lo. Sinain van i a kaimi pa cu Jesuh nih a min a chim. Lazaruh a ti. Hell i a kalmi pa cu a min a chim lo. Satan nih a min a ngeih. Satan min cazin chungah a min ai khumh caah Satan nih a min in a auh ko lai. Bawipa mi a simi cu Bawipa nih an min in a auh lai van ah Lazaruh a ti bak ko ve. Van ah Lazaruh a um ko. Khakha Lazaruh Abraham tlang cung i a umnak kha Eden cu a si cu. Cun mirum pa a tlaknak kha hremhmun a si cu. Mah cu hremhmun cun Jesuh a rat tiangin mithiang hna thawhṭhannak a um lai, mithiang vialte an thawhṭhan dih hnuah mi zapi nihin ah Baibal kan rel bantuk khan mi zapi thawhṭhannak um ve lai. Cu ahcun annih zong an tho ṭhan ve lai. Hremhmun i ummi vialte an tho ṭhan ve lai. Mah kha hna thawhṭhan hlan ah kanmah hi kan tho ṭhan hmasa lai. Kanmah kan thawhṭhan dih hnuah mi zapi thawhṭhannak si lai. Mah cu Baibal ca nih thawhṭhannak voi khatnak a ti. Thawhṭhannak voi hnihnak um cu. Cu an thawhṭhan tikah an tuahmi bantuk tein annih cu ceih an si lai. Kannih cu kan rak thawhṭhan tikah hin sual man biaceihnak a um ti lai lo ve. Zungzal nunnak comi kan si caah Pathian sunparnak ca i kan ti khawhmi a hmete zong kha Bawipa nih a cinken te lai. Kan Pathian a sunparnak co ko seh. Cucaah Pathian rianṭuan hi ka zaang a ṭum bal lonak cu ka ti khawhmi hmete zong hi Bawipa nih a cinken ko ti hi ka fian ca a si. Zumtu mithiang vialte hna, nihin ah khoika um ding dah na si? Paradis um ding ma na si? Hremhmun um ding dah na si? Thih hnu nunnak kong nai fiang cang maw? Korin kuan hnihnak a ngan panga hme pakhat ah kan hmuhmi cu zeicahtiah hi thlam kan vawlei inn hi hrawh a si ahcun kut tin sak lomi zungzal a hmunmi Pathian sakmi inn van ah kan ngei ko ti kha kan hngalh. Hallelujah. Na hngalh hrim hrim. Na hngalhnak a ruang cu na thluak a ṭhat caah si loin Cathiang nih a kan chimh caah. Hi vawlei kan pum hi a rawh tikah kutin sak lomi van ah a um dingmi thlarau pum kan ngei. Cu thlarau pum sunparnak pum he cun vawlei ah caan tawite kan nung rih lai. Kei cu 60 ka si cang i 90 tiang nun kaa tim. Nan duh lo si le nanmah nawl zong si ve lo cu mu. Keimah le kai timhmi te cu tim hlah ti khawh si lo cu 90 tiang. Hi pulpit cungah hin 90 tiang thawngṭha ka chim lai tiah Bawipa sinah thla ka cam. A va si te lo si le Bawipa nawl si ko. Tuan deuh ah ka lak si le tuan deuh ah sunparnak pum in kaa thomh lai. Tlai deuh ah ka lak si le vawlei ah ka khuh le ka khek he ka vak rih lai i innpa chakthlang nih zoh har in caan zeimawzat mak ka va um rih hnga cu. Unau tuchun ni caan ah hin Bible nih fiang tein a kan chimhmi cu mithi thawhṭhannak zong cu bantuk cu a si. Pum a rawk khomi ah tuh a si i a rawk kho lomi ah thawhter a si lai a si lo a si. A tuan le pumsa cu a rawk khomi ah tuh a si. Sinain chunglei nun ah a rawk kho lomi ah na tho colh i khi pa sinah na kal colh. Thlan chungah um lo. Kan thlarau hi thlan ah um lo. Na von thih bak ah pa sinah Khrih sinah paradis ah um. A sunglawi taktak i vancung mithiang rel cawk lo hna nih an rak don. Van hlaremh bu nih an kan don lai. Kalcia zumtu mithiang mi hna nih an kan don lai. Dawtmi hna nih an kan kuh lai. Sazakian nih hla phuah bantukin Jesuh cu ka hmuh tikah ka kuh ka reh lai ka hnamh lai ti bantukin kuh le reh le hnamhnak caan cu um te hnga dik maw cu thei ve hlah. Kan kuh ngam te hnga dik maw Jesuh cu? Jesuh kan hmuh lai. Bible a chim rih ti ti ahcun a van pemi cu cun leidip mi pa muisam kan keng cang bantuk in vanmi pa muisam zong kha kan keng ve te lai. Hallelujah! Nihin ah leidip mi pa vawlei mi pa mui kan ken bantuk hin kan thih tikah van Jesuh pum mui kha Jesuh mui kan keng ve te lai. Naa ngaih maw? Ka muichia tuk tiah na sikpiat sual maw, na lungrawk maw? Jesuh pum na hmuh Jesuh bantuk na si te lai hi. Naa dawh tuk te lai hi. Van ah muichia mui that kong kan ceih ti lai lo. Mezui puai zong um lai lo. Vancung ah cun midawh zuamnak zong um ti lai lo. Idol te hna um ti lai lo. Jesuh kha kan i dawhnak si lai. Kan dihlak in Jesuh in kan i thuam lai. Cu hmun ah cun kan um hrimhrim lai ti kha amah khan a si. Nihin ah zumtu ah kan thihtakmi kan pastor ṭhaṭha, kan evangelist ṭhaṭha vialte hi cu hmun ah cun an um cang. An kan ngai lo. An in hlam ve lo. Jesuh an thangṭhatnak ah an i nuam tuk. Kum 2005 hrawng ah ciwi kan rak tuah i Hmaikhah khua ah Hmaikhah khua ah nazi panga chung kan i pum. Kan i pum lengmang nazi panga si. Nazi panga chung kan i pum. Zei can a sau zong kan thei lo. Zeitluk a nomh mi a nomh ti hin chim awk holh in chim awk a ṭha lo. Kan i nuam taktak kan i lawm taktak. Kha pumhnak te hmanh i kha tluk i a nomh ah khan cun van Jerusalem thar i kan um tikah zeitluk in dah a nomh lai ti cu holh in chim khawh lomi si. Unau na ngeih maw? Tuchun tuchun ni caan ah ngakṭah vialte hna, nu nih thihtakmi, pa nih thihtakmi, nu a ngei ti lomi, pa a ngei ti lomi, nihin ni caan ah na unau ruangah na lungleng hlah mu. A thimi hna kong ah na ngaihchia hlah. Zeicah? Na caah an ngaih a chia ve lo. Annih cu an i nuam tuk. Jesuh he an i nuam tuk. Na rat lai lawng kha na rat lai belte kha an hngalh ahcun an in don ve te lai. Naa nuam ve te lai ti lawng kha an hngahmi si. Cucaah nihin ni caan ah hin Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu kan thih hi zumtu mi hna caah cun van kutka kan luh a si i a sunglawi taktakmi van pum kan ngeih a si caah nihin kan vah tikah hin a rawk khomi nun in kan vak lo i rawk kho ve lomi thlarau nun he kan vak i maw kan Pathian hmaika ah kan tuahmi thil vialte hi kan hmuhmi thil vialte le kan tawnthammi thil vialte hi amah sunparnak ca lawng te a siseh tiah thlacam bu tein a nung a tlong a lengmi kan si hi a ruang a um. A ruang cu vawlei ah a hmun ding kan si lo i nikhat khat kan thih te lai a fian caah sunparnak hin Jesuh kan hmuh tikah Jesuh phorh awkah Jesuh caah kan laksawng Jesuh caah kan sunlawinak nun hi vawlei ah kan nunchan a si dah kaw ti hi Pathian bia tawite chimh kan duhmi hna si. Bawipa chuahnak kan pek piak ko seh. Thlacamnak ka ngei lai. Ka pa thihnak rak um hlah sehlaw nangmah sinah kan um kho hnga lo. Thihnak na ser i zungzal in na sin um dingah na kan timhtuah i a rawk khomi pum ah a rawk kho ve lomi pum na chiah i a thi khomi nun ah hin thi kho ve lo nun na chiah i cu nun he cun Bawipa vawlei ah na kan tlonlenter hi na dawtmi fa kan sinak a si. Kan i lawm taktak. Bawipa nih min thang ṭha ko seh. Thihnak kong le thawhṭhannak kong biatak a theimi vialte hna cungah Pathian kan Pa na dawtnak, kan Bawipa Jesuh vel le ṭhatnak, Thlarau Thianghlim umpi lam hruainak daihnak hnangamnak cu nihin in zungzal nunnak kan phak hlan tiang a takin sunparnak pum in Bawipa nan hmuh hlan tiang nan cungah atu le zungzal dongcat loin hmun caam cin ko seh. Amen.